zonneblom. Hij is lekker laf, praat het om kaf. Die hele werfzone is aan die blaf. Lekker verjaar, Frikkie. Lekker verjaar. Lekker verjaar, Frikkie. Lekker verjaar. Met die man geplaat, Frikkie Sessa, heeltemal deur mekaar. 'n lang maarsnaar, wat nou gemaakt. Zwaai die hek oop en klim oor die draad. Lekker verjaar, Frikkie. Lekker verjaar. Lekker verjaar, Frikkie. Lekker. 10, 20, 30, 40, 50, Hoi kalkoenen, 'n sakkie lemoene. 60, 70, Plastic kam, 3 regte dare en 'n ketty. 90, Frikkie, je moet dit lekker 100, poetjaren. Je moet dit lekker poetjaren, Frikkie. Je moet dit lekker poetjaren. Oh, jij moet lekker verjaren, Frikkie. Jij moet lekker verjaren. Lekker verjaren, Frikkie. Jij moet lekker